الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجمعين. O ya Allahu Ta'ala ntigana Alla komo, waxati su, a da la hala su, o ga kamma. O ya Alla tigana nemani su kamma, o ga nemani beni tu, o ga nte nemani beni tu, a su giri Alla ya subhanahu wa ta'ala. Allahu Ta'ala nde ken ɲa ko nanti, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Xa ga na ti xa na Alla nemani ku yiriga xalantey. "وما بكم من نعمة فمن الله." Nema su ga xa kamma, nema su ga xa maxa, a su giri Alla ya jalla wa ala. O na seede nanta ken ŋa Alla ya ni bane, tonŋu beti kemene suntey. A betiyen ga hadamadi rommun nafana, bireyen de bireyen palle su, a ken ŋa Alla bane falle. Na Alla sugandi na banan kaxuti betiyen ŋa, a de kammun taga, a di ɲiɲen boyi, a de xey farun xayi, a de kitabun ɲanqandi, a de malaikanu ŋara do batten ŋa, i no korosi katti kotayi. Alla ga telle be su tugati i gollen ŋa. Alla na golli siri ɲaŋanon tugati fi surun ŋa, ti tolonŋon taxun ŋa. A na golli buru ɲaŋanon xa tugati fi burun ŋa, ti tolonŋon taxu. Alla nti kome torono, bal kome ɲimme yani du torono. O na seede nanti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam, Alla kome ɲana xana ɲani, a de faraxun kiɲandi, a de dunten ŋa xun xollen paga, a sigi yimmotonin danŋa, a sigi Alla dinan danŋa, makallen ga jofene i ko tabe, Alla ganne kisiyen po timmante ɲana kamma, a di sahaba labanto, a de sere suge yaxediya, ma wundiyen kota, Alla ganno su kappa annabi jaman ŋa yawmal qiyama, Alla ganne betiyu lagana nandango futundun ŋa, no kofi Alla komo surun ŋa, na gollu ku su ɲa li wajhillahi khalisa, na Alla bane yosen muruti gollu ku su. Ken dangiyen palle, o ga sikki sigi dingira be kamma, ke video kundo a ga jofene an bey, o ye ɲina ganna ɲina nga xeerin noxon ŋa, o ye ɲina ganne ɲini hammi be de lesemeyen ga ŋa, a ganne wurugindini bakkodan su kamma. Ashura, o fay xaso kebe ga tini xasanne, soninkon na ti xasanne, hijiran xasu fana ɲani. Silamaxun jaten noxo, sine ŋana yille, xasu fana be gano, ken ni ke xaso yayi, i ga tini Muharram arabin xanne, i na ti, aywa, xasanne soninken xanne. Ke xaso bito tammundi, Allahu tabaraka wa ta'ala, a de fi xora gebe ɲa ke xaso noxon ŋa. Xa o sikkente ɲana kunin kamma, o sikke ɲana fiya kamma, fi be komen gan xawa Alla kufana ke xaso noxon ŋa. Na Alla nawari, na Alla mama kamma. Bawo na ri hadisi sebetinten ŋa. Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam, biran ba geri Madina noxon ŋa, a da ɲi dina gumu tanani yane non ŋa, i ga Ashura ncumini. Annabi di tirindi nanti xa kunga ke kota sumini, manne manani xa xa ga sumini kundu. Bawoni ke ɲi sumini gelli silamaxu ɲimme gemeri. Qabla bi'sati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, gella annabi geme ɲa xey fare, ke Ashura, Muharramu, xasanne ke bito tammundi ɲa sumini. Bal, a sumen ɲi wajibi ɲa silamaxun noxon ŋa, an ne suminiya, an ge ma sumi an ne junubu ɲa kita. Gello faba Adam, ke bito tammundi a ɲi suminiya. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ga ɲa sumini a ɲi sahabani ɲamerini, nanti na sumi. Tuwanon ti biran be sunxason cumen ge ɲa wajibi, Asuran cumen boguno ŋa, a ɲa nafila ŋa, a ɲa sume be xanun tengeni. Ken ɲa annabi alayhi salatu wa salam a gere ko nanti, i be ga na sumi, Alla ye sine junubu yampe ɲana an danŋa. An ga na Asuran cumi kota bana an ga na sumi, Alla na tuga an danŋa sine muma junubu, Alla na yampa an maxa, tande kota bane ya sumi, lillahi azza wa jal, na Alla bane muruti sumiye ke. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a geri Madina, a gere Madinanko, dina gumu tanani al yahudiye ni ɲi ga sumini ke la hala kamma, a ti manne ni xa ga ke kota sumini, i ti ke ni kota dere ɲa, kota xore ɲani, ke yani kota Allahu tabaraka wa ta'ala, a gede Musa di jaman kisi, na Firawuna di jaman halaki a kota, Musa de sumi na Alla kufa, na sumi na Alla nawari, ke kamma. Na simmana ke digame ga na koŋi taxasiye yogo an bakka ke noxon ŋa, ke hadise noxon ŋa, Annabi sallallahu alayhi wa sallam a yimme de sumi. Annabi alayhi salatu wasalam, waxati su a ye hammini, fu beni ge feti silamini, o gan katti soxini Allan batti kuya moxo be. O di ga na me ɲi Allan beti moxo bane, Annabi hammi ɲani waxati su, o xa na o xalle ɲillandi, o di na maxa me ɲi a noxon ŋa. Bawoni soro beni, i ga di dina ɲillandi, i ga linŋu ɲa batta, i ga nte tonŋu kamma, an xa ga na tanga Alla batta di batten ŋa, a yogo i tella an xa tuhuma nan ti an xa ni dina me ya i ba. Ken na Annabi alayhi salatu wasalam a ga hammidiya, an ga na fay fejirin palla an tege mona nafila deberi, manne manani, bawoni soro yogoni ya neno, i ga kiyen batta, i do kaba nan to maxa nafila deberi, o di na me soxi, walma laxasaran palle, kundi meni. Xara Annabi alayhi salatu wasalam, a ga ɲi Madina dimma be, ken bire ɲi sallini kati Baitul Maqdis ya. Annabi hammi, a lesemante ɲani, ku xa ni dina tana, o di su ga sallini kati jonko i ra bane. A wuya ɲaxo ŋe, malla ga ti, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a hammi ɲa ɲeyi, pour o xa, o gan kati dingira kitta, o ga teŋini noxun ŋa, o ga na ɲi Alla batta jalla wa ala, a lesemante ɲani, malla ga aye ɲankandini Suratul Baqara, nan ti n ke Alla danxanaxu kamma, n da ŋori Muhammad, lesemeye ŋa ŋa, wuya ɲaxo ŋa ŋa, pour an de kuna maxa jonko i ra bane, xa ga betini katino. Allahu Taala nti, فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Allahu Taala nti, ke tanke hammi be de lesemeye ŋa ŋa, an taxa betini an ga teŋini kati Baitul Maqdis Palestine ya, n da ɲillanda na ɲe son teŋindi Alkaba yi, an saga na sallini kati no ɲa, an da ɲi motoni, an saga salli kati no ŋa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ke hammi ɲa ɲeyi, a wuya ɲaxo ɲa ɲeyi, malla ga bangandini Suratul Baqara noxon ŋa kundu. Kella hala bane yani, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a gede kuri xa ga Asuran cumini, a ti, لئن عشت إلى قابل لأصومن تاسعا. Alla ga na sinariye ko in ke Muhammad alayhi salam, min gede kobundin sumi, nan ke fi tammundin ŋa. Bawoni manne, i kun ɲi kobundi ke ya sumi, i kun ɲi tammundi ɲa sumini. N ke Muhammad alayhi salam, min gede kobundin sumi, nan ke fi tammundi. To anon ta Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a hammi do ke, xa Alla maxa sinariye koye. Bawoni Annabi de sharti ɲa ra ti, لئن عشت, gelli n ga na wuyi kita, gelli n ga na bire, kati sinariye, min gede bito kobundin ke fey. Alla maxa koy Annabi alayhi salatu wasalam, a fati na ɲi a me, bita ko, sina kurumba ke wori, a bita kobunda ma sumi. Na simana Muhammad alayhi salam, a yimmato sirengeni serebe, an nan xawa hamminiya, janka ŋa Annabi ɲimme, kebe ge siginda, kebe gede rommu ŋaradinŋa, i gede ka, i gede jogi dimbatten ŋa, a hammide kota yugo sumiye, kalle ɲande kabage ma deberi, wallah, yimmato siren cun xawana ke sumi, bawoni Annabi hammide alayhi salatu wasalam, ti i na sumi, mananti Alla ga na koy ŋa min gede sumi, xa Alla maxa koye. Alla gede koyan be, gelli yimmoto sire ɲa ginaŋa, gella Annabi ga liŋanda alayhi salatu wasalam, gella n ga fanqena Annabi sunna ɲa da, an xan xawana Annabi da ke hammi xore, an xan xawana siginda Annabi da, an na sumi. Tuwanon ti, i be ga na kori kobundin sumini, ba suntey, Annabi hammidi soxinde ɲa, an na tammundin sumi, an na tammude banen sumi kappe. Xoy lenki araba, ken ni kobundi ɲa. I be geme kota sumini, duruxoto tammundin sumi Ashura, an na juman ke fey, ken geni tammude bane, ken xa ni sunna ɲa, pour an ni soxi, bana Annabi to ni soxi alayhi salatu wasalam. Walma, yogoni na ti, Alla ye bito bane sumini, qabla ade ba'da, nan bane sumi nan sama kane a da falle, pour an ni soxi, soxiyen na ɲa, soxiyi timmante. O ga sikki noqu be tana kamma, Annabi hamminde sumiye ken dangiyen palla alayhi salam, o sikkiya nanti geti keni kota xoreya, Alla de Musa di jaman kisa kota, a de Firawuna di jaman taqe bononda kota. Ken ŋureni silamin su, serebe an ga Alla dina, serebe an ge yada, an ge fesexi, a waran kilunŋa nanti ke kota ni fesexinte yogo ge toxi jinŋa. Ke kota ni Alla gedi kawafin deberi. Allahu tabaraka wa ta'ala. Ke kota ni kome be gana i jikke lo Alla kamma, Alla gante bakkan jikke wure. Musa alayhi salam, a di soron pay teŋini fanŋen ŋa. Xonno ŋi falle, Firawuna di soro, a soro ɲimme ti Musa da, إنا لمدركون. Musa i do raga sasa. Wala ntaxa wurunu. Fanŋe ɲa fay kane, xonno ŋe falle. Musa ti, كلا إن معي ربي سيهدين. Alla ya no dun batten ŋa. Wallahi Alla nin kisiniya. Komen da Alla gana ɲi dome, an tuma. Nabillahi Ibrahim alayhi salam, i ga ɲa sedini yimben ŋa, a da Alla ga dome a ti manne, حسبي الله ونعم الوكيل. Allahu ta'ala nde Ibrahima kisi baka yimben noxon ŋa. Wallahi, komen ŋa ni fintoxo Alla maxa an tuma. Xa ŋa nan fintoxo soro ɲa maxa, an de haybe, an de yagu, an de toxon bonne. Xa n pi ŋa na ɲi Alla maxa an kisi. Firawuna alayhi la'natullah. A ga halaki ke fanŋe be, ke ji be noxon ŋa, Musa dunbe ɲa ɲi banbado ŋa a ga ke ji kanma. Jin kori fo su ɲaana Musa alayhi salam. Bawo na de Alla ya ɲi do me a kota. Ke ɲa ni Musa de ke ɲa ko nanti ay. I nto kitta. O de Alla ya ne do me. Allahu Taala nti fanŋen nan boxe. A ɲa killu 12. Xabila su di daga moxo. A ɲa xene jinga sikki ma kan moxo. I gide moxo ŋa. Ke tawdil azim. Ji fanke ŋe fankaranke tini, jin siginta kawante. Musa di jaman dangi. I ge bogu dimma be, Firawuna xa di jaman ga fanŋen naxane, fanŋen ŋolo xi kanma. A da su halaki, bito sikki falle Firawuna furen bogu. Na koy nanti Firawuna be ge ti Alla ya ni ya, a furen payi jin kanma. Allahu tabaraka wa taala ntinde ke ɲa kawafiya, soron nan taxasi. Firawuna gan toxi ji ke a furen ga maxa bogu. I goni tina ge ti Alla be ni ya, a sanko maxa wori. Xa ke ɲa ni Allahu taala, a da furen bagandi, a su na wori nanti, finin su ɲemene katti ke Alla, an be ge kawa duya moxo su. Firawuna yada ya, bana ŋa na yada ti ke be Alla na halakini ti ke ɲa. Firawuna ɲi tina ke ji be fay ke, tajri min tahti, a fay wurunun tani ɲa wure. Marande ɲa ni, ken ji bane alli Firawuna tonni. Allahu tabaraka wa taala, a me malaikan ne ga me fofo, ken ji bane alli na Firawuna sankundi. An ti noxo a me ɲi no, Alla ti kammu me wu nanti Firawuna kara, ɲiɲemme sonko nanti Firawuna kara, bawo na ŋe yada moxo su kota yeno, Alla garini an ti xo. Pourquoi sarano ngan xawa Alla ku fana ke kanma? Saxa sire su ga ye, ma faba sire su ga ye, an nan xawa Alla ku fana ke kota an xa na sumi, xoy Musa gede sumi na Alla ku fate. Manne nan gan xawa sumini, be su ye noxuntaxun xote yentu. Yaxare ŋa na noxon ŋutu, xasu kebi noxon ŋa, a de jincage yani, a de xenxan xosi yani, a de girnan xenne yani, a lante xilunŋu ɲigana, a lante xilunŋu ngollen deberini, a lantaxa telle i daga noxu, a de lesemeye, a de hammi, a de xammi, mage xuma, an ga na wori ma hinne yenge dallaga, an da yigane ficcanaya, an da fonne tere a na taxu, an da fonne soxu a na giri, abada a de lesemeye, abada a de yaxan kawa. Allahu tabaraka wa taala ken xote yaxaren kanma, xasu kebi noxon ŋa noxuntaxu. A falle yaxaren ga na ɲi jalan ŋa, a de lesemeye ɲani, a yonkin jonginte ɲani, kammunde ɲiɲen naxa. A yogoye madi remme ke suna toxi jalan ŋa, walma i suna begey, walma saxen na remmen toxo sere tana na xorondi, a yimmeni falle koyi a na kara. A ga na ɲi jalan ŋa, lixiyen ŋey, xoteyen ŋey, tampiyen ŋey, joten ŋey. Xa Firawuna di soro xa de fay geni kella hala. Yaxaren ga na sare, remmen ga na ɲa yugo, yudabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Allahu taala a ga na ɲa lenyugo, Firawuna di jama irini manne, irina na la xursi bakka maxa. Ange sare te ke tampiye de ke toxe na xursi. An ga na tafsirun pay, wujunu wujunu njate ɲani. Firawuna yaxaren ga na bogu jalan ŋa tana remmen xursi de sare ferun batten ŋa. Nan ko sare xoxonon kof me na firindi. Yaxaren ga na i dugu tana tana remmen xursi ke la hala kamma. Xamma, n paba, Alla gede kebe kisi ke kota, na Musa di jama kisi. Kebe gollenŋe ke ni halaki bakkano. Wallahi a sun xawana Alla kufa. Bawoni Alle me me xurusi, me yaxare yogo an tampi xadi. Jala gume yogo a remmen nan xurusi kundu. Alle me me xurusi, yaxare yogo ande xasu kebi ɲa Firawuna geda remmen boga wure. Alle me me xurusi, axi yaxare yogo a ɲi kele hala. Alle me me xurusi, ke yaxare rembane a ɲa maxa, ke ɲa fage daga ke daga moxo. Ni simana ke gana konŋi, o xan xawana Alla kufa, Alla nawari, an gede ke xonne be boguno. Alla nawari, an de lumunun kusi i maxa xurusi. Alla nawari, an de Firawuna halaki. Alla nawari, kalimatullah hiya al-ulya, an de an digan xanne ɲa wurugindi. Ken geni nanti la ilaha illallah. Ken ɲani digamen su kamma. Wala sun xawana Alla nawari, na koy nanti Asura ŋa na ri, simmeye ɲani, taxasiye ɲani, jote ɲani, nan simme de daruwa, nan tangere lenki wori daruwa ndangi, daru dangi yaxaru yogoni kamma kunduya. Jare biyu ɲaɲi kamma kundu, xa Alla de begi kamma, Asura ke kota ɲana Firawuna di jaman halaki. Ken ŋure nan be suminten geni. Hammi be ga ŋa, lesemeye be ga ŋa, jarebi be ga ŋa, ne simmana ante ku bakka de, Firawuna gede ku toro moxo be, a gedi jarebi moxo be. Firawuna ye seren kerni kara moxon damben su, an xan sumi a kota, nanti Firawuna halaki ke kota, na Alla ɲaga, ya Allah, n kama ŋalla, gellangi de Musa di jaman kisa kota, na Firawuna di jaman halaki, senganda, fankanganda, Alla joten payin xa kamma, Alla lesemeye ŋi ŋa, Alla lemme hammin pay, Alla nkoren hammin pay, Alla ɲaxen xibaren pay, Alla nkina xibaren pay, Alla nsumpun xibaren pay, an xana ke sumi na Alla kufa, na Alla ɲaga, malla gede bogu noxu kinaŋa. Ken Alla sunna ɲa ɲi ɲa ɲaxen kamma, on xawana Alla kufa, na Alla nawari, na sumi Alla da. A yille gemme kotayi, kota be geni alxamisan kota. A sebeta Annabi alayhi salatu wasalam. Alxamisan kota, gollu surun cegene katti Alla i ken kota yayi, komen gollu suru i segene katti Allahu Taala ŋa kota ya, Alla giragana. Annabi ɲa sumini, ti i ni mulla i gollu suru ŋa na ɲi jofene Alla, a na ɲige sumi Alla da jalla wa ala. Aywa, yille gemme alxamisan kota. Xoron duroxoto o suna ke sumi, o no lomunu ŋara i na sumi. Na koyi nanti kota xote ɲa n dangi lomunun kamma. Na n kene simmana feti ga ɲi sarano ndi ro munda. O n xawa na Firawuna kara kota ɲaɲa fetinŋa. Bawoni bone bure ɲana ge giri saranon kamma. Xa to na sumiya. O na Alla kufa kamma. O na Alla mama kamma. Musa di sumi kundu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ti, "نحن أولى بموسى منكم، أو نحن أحق بموسى منكم." O ku wa de Musa nan xawa nan xoto xay. O ku wa n xawa na Alla kufa kundo ku silamini. Nan xoto xa kumbe ni gede Musa daga kille ɲillandi. Wala ke la hala kamma, an xawa o no fini soxondi Alla kamma, o na Alla kufa, o na Alla nawari, nan talla gere Firawuna halaki moxo be, lixiyen ge ɲi silaminin kamma, ke lixi bane ya foyo xa kamma, xorosu xa laxadu xa se kati Alla, pour a na bogu noxo kinoyi, xo ya gede bogu noxo kine Musa di jamaŋa moxo be, o Alla ɲagana subhana, Alla ganne gollu ku su ɲana Alla bane xanne maxa, na sumi yi kuraga, ni ɲa sumi yi beni Alla ga bogu noxun kinoyi, xo ya gede bogu noxun kine Musa de Firawuna, Musa yi moxo be, na Firawuna di jamani halaki bakkanonŋa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصل اللهم على حبيب القلوب سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O jo ke de video ke ga jo fene sere su, o dan xanute nan kuɲi tey, o suna duwa o faba, a do o axi, a do kapallemma, Jibi Jara a be gollengeni, a ga tuwano, a gi bangandini, a gi video nin sankini bangen suya, xoro suna duwa da, o na kefi, o na dema i gollenŋa, Alla ganno da demana, Alla ganne sebetindini golle ke kamma, ŋanniye be ga ye katti Soninkara de tuwano, Alla ganna ŋanniyi ku timmandini. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.